Ya axini o fin dome, o do axi ɲan dome. Ya Alla ɲaana, e bilu baane ke, yo axi ke diga han xannu ku a wuju baane ke. Yo non kuto ma fonne, yo wujo kinta batte xona tengeta a tigan xa leberun quoi. Yawa kiyan, merci. Xadu fitina alman suɲer lan dome depuis Paris ta. Katu ni jogi. Ni wutu kamera na jexen coxondi tina xexe. Wallahi. To ambala o maya. I ma droit ɲugu sira ko yoga fagene ke. Malinko ku fo suru ni taxa bege. I xwani xanka wundi ni keta. On taxa yugu sira ko kiya ɲimeya. Cembe ganta. Aywa. An nene. Alla ger nene kina. Nema duro. Ken cembe ganta. Anna xoni. Anna mbare. Donc ko ano ma gajam bobe ko ma lenki nene ke. Alla no WhatsApp nema duro. Ya Rabbi Allah. Allah ni ɲango dangal jan muso. Bawni xeeri ɲana ga kofo. Kofo ɲambo fete. Ha? Duwanu beni gatin ke xora koy. Kunne um lompeteya. Wallahi. Ikhwani. Duwanu beni ga ke koma sebetindini ibadallah. Ke xora sebetindini. Ado ke koma ko ine haqle to du siren, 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 siren. Duwana sumuri dura. Digamen di Cheikh Touré kamma. Cheikh Touré to kada kendi fikra yoga fay dome. Adi simme yoga fay dome. Allah no ha oda ga de masri. Bana ga tarikh ni kubeni kongo kundo ti kritikende. Tongu haqiqa. Xawala kina ken xalle ke. O yimi kitte ɲana ken gurju quoi. O ku yimi kitte ke de. Kubeni gati da xoro. O yande sembe. Na ken boguno. Kene mi keta kuxa, sere anda keta, sere nta marna, nta birandi, anti jikinanga. Anta kuben sino mani, ma iman du birandi, ay mani fofo. Cheikh Touré na ke a fam quoi. Ken palle, an ke ngana ri wacca, buringi grippe be, sere nge ti ke wacca nge, comme sere nti nge marna keta. Fi ke fay kunda quoi. Wacca ke sebo ni muri ndutu. Sere nti ɲana xori, ni muri ndutu. Wacca ke ni mi keta an ke be gen tuwana, maxa tangiri keta an xora ko do kuma kite ko ngode. Ay, kubeni gatini kuɲana marano gelli xa geti jamena an kuɲa xili xoronta xo he xar xa ya xo ŋuni. Ken kiyen dangi anime. Xa an parti i bocci texe. Exemple ɲan gella gana girti gajangu kuy ma xani ni yongi dangar ni yengir siranno baraje Allah nan tuga, Allah nan tuga aljanna. Ma kunda aljanna mulla. Ɲanda nguni, ɲanda bismillah, ngiri debe nga fo me yamma ɲan. Ando aljanna ke mulla ba. Keni mi keta ke ko ngenna mande soro. Ɲanda mpa bira, nangira fa bira ando aljanna. Alhamdulillah. Ɲan amma yi soxoni ngiya da ngando xeeri. Amma yi soxona ndando tuga xeer duro, anime. Keni mi keta remmelli Allah rar jagar na, ren kita ɲa fo gume. An parti. Serente marna artutu. O xibare ke fagene kiya. Tongu ki bangande. Et puis, bone ngene ke be Fati ni mi ki alayhi salam. I gana xar sere laga, xar gajangi, kubeni gi me koma xo ni me gan xawi sebtindini kamma. Kube mi geni vrai komo sere silama xunda. O gana kulla xar jihado, o di ngana de killo filian. An gana silami, o na ngara libéré. Afay. Walla na xalisin tuga na libéré. Kusuntu kuma. Ya Rabbi, an no haqilun jironi, ya Allah. Yo, axini na axi ke digame na jikine fonne. Yo, comme a ger komo gobe, ari kube gen komo haqiqa, comme jihadu, i ger kube raga gilli jihadu. Ati bogro ko filli waniya. Yo, orni kum bogro ko filli, Soninkara antey. Yo, nke, ma wori Soninkara tarixu noxo nanti o kismini ku, yo, nanti i me ɲi sallini wolli i me ɲi sumini. I di ni silamaxu noxo ɲa, i mi i wara nanti arsa, i toŋondi nanti Allan bane ɲa, Muhammad ni o susu xefare ɲa, kimba ka ken dan ken su a xallen. Yo, wala, parce que ken ga maxa ɲa, parce que an ɲin misidu ku, c'est vrai, aro kismini miskinon di fotandi gani, i sembe, i gol ɲa ti sembe, o sur jumani ntaga, o sur misidu ntaga. Yo, o ga, o toxonde ni xalisi ke xa be kara. 2017 ke no axinin kite, wolli kemme tanni, nanti i daga kati, i ga tini kube da, i kamani, i di xalisin kiniya. Aran ken dan, aran dan kellen ki kunfini komaxu ɲa noxo. Yo, est-ce que ken ni o di wori Soninkara kun komaxu ni komaxu ɲa? Yo, a da Allah ger fitanni kube do ko gilla ngana, foɲa a ganta xawa sum xasuni do kumme tanni nan xawanta kome xanne fo horana. Est-ce que kun kite Soninkara noxo? O ma wori kiɲa, o ma wori kiɲa. Yo ken kito da nan Soninkara e komaxu ke gari ɲani. Yo gambanaxu o sigi, parce que komaxu ke sere nti bakko kamma, o ri tu ke ta nanti sere nti bakko kamma. Moyi manangiri, o sembe, a do o xalisi, a do o nabure, o na gaja moxo be gan fatanta. Giri moxo suro wo, a buro wo, o ma woran kengeri nanti o nan xawanta ɲa kunda, n toxan kara ɲa. Nanta ŋa fabandanbe ke dan saxan xille ke dafana. A defa, o kume ta nan maxa defa. Xo o xa gaja ŋana, koma o ga mul moxo be, ke komaxu xani, na to Alla gen bani, Muhammad a gen a xayfare, inshallah. A daga a bakke xa, inshallah Rabbi. Ma kota ngeri, Soninkara komaxu gant ko ɲeni, gilli wacca, o ri wori, nanta, an taxa koŋinira xunŋa gilli gambanaxu formu ke nan kere. Yo o ri tu nanti gambanaxu o ga kille kebe kamma. O gaja o ri Soninkara xa o ri changement xa ɲa. Soninkara a changena soro kube ge gijumun katta. Nkeni kiya, nkeni kiya, en fait fofo. An ge be kebe an be kenya. Anti fo, anti ndo fofo kare ke dunanu. Debu ku xa be gen ndan suwani sigindi. Misidu ku xa di fab dan fab suwani sigindi. Wala ken nan xura be suda. Soninkara xa di anan xura nanti Soninkara debu ku jamanu fe debu ɲano. Wala. In jamanu ɲano. O hakulun cirondi ya Allah. Soninko xali, xoronu jimme. Sere ɲim ga sikka, no ŋaxi ga sikka, xa ga me kat. Seytane fe sanke ŋa. Kon seytane ra ɲa bonondi. O kursim seytane yo wal kundu ba, o ga ke islama, o fa yo, o ligu ligu ɲaɲi. Ah, ma subhanallah. Misidu banu, ah, o ligu, o suwar kes banu. Seytane yo wal ganto sankini me, a fa goro na xam bonondi. Kini mi kita xara, o na hakle kita, o na dambu ko wara, mere ko na kumara. Ku be ni ge ti debu kuma yani. On ta debu kuma ko ma xama, problème de, on ti seren, ay, on ti kende ber. O yi xa debu kuma on to xama, o sut nge ken, problème de. Ku be ni ge ti xa ko xata almami yana xaya. Problème de, o ra xa almama ke wal xanda xara. Xara nge ra gano, wala xama. Xa gel kota be xa foto ngana to, xana killen kini o xana sigi. O ku jawar ni be ni fay wacca. O ku dukure ni ti modi ɲano. Ma kef. Xa pourtant ngana ra jawar. Dramé ni ya fay o modi jima gore yan ciki. Sere ti ta ngani no. Muskila dukuya. Problème dukuya. O na tungu manga noxsu. Xa, an ga ti yogoni ɲa ngana exemple, xar Saudi, donc lada ɲa fay no, droit ngal ma mini yan no, problème de keso. Ku suri wacca. Ku suri wacca de. Parce que problème de, parce que yukum maxa, o gana koma ko kente yi. On do almama ko ke do debu kuma ke. La, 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 kefe. O na me yexi. Ke na ɲano ŋa, ke na ɲano ŋa men. Ke ani guni xa kerni. An ga ti yogoni da li ta debu kuma ke, an posa an ga to na me yexi. An ga tel tubabu ɲa kafiri, xaranta salli. O ga tan salli, c'est-à-dire an tel xari église. Xaranta faren to. Allah subhanahu wa ta'ala gere o ɲamere kebe. Ku be ni gere telle. I ga telle wali zalika, i ga tinan pratique no, o na ku ɲexini. Ah? Chrétien yaxare, fo sire, lankannana. I ga na ta lankannana, c'est-à-dire a ga tinan pratique. Parce que a maxa dina ke noxo, i ga kebe deberini, i kono Allah, i ri jikkun jira. An ga na ke ɲexi fil ghalib, jikkun ti dina gume yani, an ɲin ken cira dutang jene, Allah i roni dina ŋa vite fait, parce que a jikkun jira yani. Xa o kuma de kafir ni yexi. O saro na dunge, o ni yexi, tubabu. An ga ximpa islami, mu'min. Allah mi getu kome ke be, Allah ke koma ke be sebeti nanti kome ke, an pos kafir yaxare ke. Kome ke de, xara ga ɲa kome ke de, an pose. Mane tiga Allah ke ta an pose, an na ke ŋutu, na yexi de an pose ke. Xa o ku lew, o ku deberini me ya. Donc, ken mi ga xara Qur'an ke mom dunge. Komi go ke de, xore yaxare ke be, an ke ma de xore, an ke kome nta ɲexin, komi go nta ɲexin. Allah tan na ɲexi pourtant komi go, an posa na yexi kafir. Kafir ni mbay xa fo ni yexini. Komi go, Allah ti komi go ke de. Ke be geni pire, o me du kude. O ga ti kube na kube. Kun xalle, o na sembe ka. Pire ke be, ke be mu koma ko sembe da kamma. Allah ti ken ɲa mposu ke ko, ke kafiri. O nti dina kamma, gare no maxa. Gare, wallahi. Dina kamma. Ŋallamul, ŋallamul antuno. Kutu ano beni xa ga ku défense ke défendre bere be Soninkara. Na ku xoro jaki. Xar dina ŋutu sirinta. Xara sembe ŋutu an na Soninkara. I na ɲimmen karantu kuma ya. In dina mulo. Sere be ga dina mulo. Wallahi. Nda xe go jon teringa tutuma. Ani sobe ya mani sange ala kulli hal. A ti debe gume yogo ntutu debe be geri. A ta daga ke xibare ke, o problème ni noxo ke, a daga Arabun banŋe ya, nan digi tirindi. Est-ce que kula dan ko ma xa saxante ɲa na ba? Ir dalil ni bangande danga. Ara so expliquer an fo mugu na to kuna itela Arabu kuturno ni mugundi na, on ta su bangande de. O xa gi goli le ma xon moxo be. Il faut na ken ko Arabu kuda xa, o xa farti ko me goli le ma xon ko ma. O ri wara yimri fo kita, o yi xeyun taxandini, o yi xeyun kiniro, muna ke so expliquer Arabu kuda ngata. I to ko ngoda mo famuno. A ga daga res, ara su expliquer dan ken palle, manne ɲa. Arabun di xaxalle, lada anta. Aranta gemme, a giri debe, ar soro nan legi dange fali maxa mu sere ga kuma kongi debe. Ar sumbana. Ar kiya ko kuwan tongu kuwan debu gum tongu to Allah kuwa xibaren ko yimmange be gana tolongo anga zero siro nga. Yimmange andu mulal na lo siro anga na tolongo ammente valeur. Xaral janna murgin tena anna kamoya. Ha? A giri ar kiya ko ite be lenki dange falar butun kiri. Dum ko jong wallahi. Donc an ŋa ti ken xeerin cereya. A su ga ɲa kundo tuma. Seytan maxa sangoto soninko. Maxan mulu xalle ɲugu na ɲi le kalla xadi. Allah no tange. Xa, o gundora kulla ganti parce que fitna de, fitna fete ke ya. Xoron cefe, xoron cefe, inshallah. So, digame be ga gil sonde menga, malla geri, safare ɲa kenna, inshallah. Digame be ga bak yongi ɲa kudo kofo, Allah nta jambana. Gana hali kesu, halkanu ŋuron kenno. Fitna ngana gero gana kuru. Fitna kenda xoro surono. An bayini xalini ganga xin katta, an dangan kisiya. An bayini xalini ke koma ga kudo bube, fay maliya, fay maliya. An ken bay gajaga. An magir su, wallahi, an giri ruwano xo. A jo fena gajaga. Et pourtant gan afa. O kume ke to gajaga, Afrique wacha, an ganya no xa soro ngojoni moko. Ariniya. La shak. Xoro su ngiri, fankacce muma, Gajaga, Mali, Mauritanie, Sénégal. Xoro ngille ke maxa ɲa nan daga fanka ya de na burxu bakano koma xo. O tori me, aro tori me amene. Aro bitta. Ah, kam mo fini xunte na nga xingal kunda nga simana nan tangana ke kamma. Ah, Allah. الفضل بيد الله عباد الله. Fusungun daxu na Allah kittenga wallahi, tabaraka wa taala. A kunu de ɲiman kome ɲimaga, sere ɲima ngeno kome anta moxo tu ɲam poske. Taban Allah soron poso me. Me kefet xabila do xabila de. Soron ŋurgi me, ken tuwana to ambeli yan ke, banna yan ke, miskina yan ke. Kuino, Allah saf ke fusungun daxa Qur'an de, o ga ke be siman nanti, tallahi mi ti soron pos me kefe de, na buru kara do fe. Xoron ma fi jaxse me, la da do dambe fe. Allah yimiti dambu ko na kungara aro dambu ko agudu bire ba xasu fo Allah kana ino ko yani. Allah kana na fusa an xasu fo sere ino ko Allah re fini ju fatan banje. Ameti dambu mboso me ya ta yir khaya dambu do kuro kana me tundi kiyan. Kudo na soninke mpay ndeysaan. Nda sunu xambane. Allahu akbar. A soninke ana soninke yani. Xana meli me lenki xa kuɲane me kerni. Xa ga me sufana, xa ga balli me na wujunun xayi me, na yugu siraxu baxani lonne. A su ɲa xonno, yaxaru ɲa xonno me do me na xa yugu ɲa xonno sigatani. Subhanallah. Subhanallah. Ibadallah. On xaw suffisant ke keta. Waxini ngirna daga manifestation de beri. O ga ken pay na ni maxi nga de killenga. Yal xumma seren conne me moxa winnen keba. E gare nger partager Facebook nga, yogo tinda nga ti, ce sont des chômeurs. Ti, subhanallah. Hein? Sabotage. O hajun taxal janna maxa lahara, o kun ke yamulla ibadallah. Fondo maxa. Xa nga jikki sere suga xatanga tongu ɲa malla gira aljanna kinanga bi fadlihi. Allah na aljanna kinoya. Ya Rabbi, o joni mu bogudu fofo ko defe. Jakkindo hajunte. Jakkinde gani ro pexu no ka na mbaro na fofo ko. Ko fo raqa soxonde. Ko dane meya. Allah o deman, inshallah. Sere suga gajangati dambe do feya. Mangri roxe, mangri yagu, mangri a soxonde. Ken tongo. Xar ke moxo, o sikkere. Ya Rabbi Allah, an na sondon ciru dunkono, o sefenno kuya. Bawni woni sondo mu kungur janto en, damme yani giju mun karani bo kuntu nafa kitte. An na silamini nafa ko juni ya Rabbi. Trenkandana bosiru, xorongiri ono axiri ɲexi, xorongiri ona kufurin taxu, o suwana bane. Kube no geti danga debugumu. Ini debuguma xo problème de kenga, muskilante. Debuguma ke xamma ya ta nanti ɲana su kamma de. Ina debuguma xo parce que noxu suwa yimmanke problème de. Yimmanka ke fet koma do xor, yimmanka to ango silamin pini de ber. Ke anta fotan dro. Almamin kane taban. Almami ya kudun calli to, est-ce que a hore tampo soya? A na n pusu Alla noxu, peut-être, almami yogo i sallin tanga, kebe ga sigi sapale ganta, tel jahannama, an ke na ro aljanna. A gimi gomo, gollun xalsinde. Alla re yimmanke duna fofo su ga sobobu ɲani. Mais roxo i kara fe, comme do xore. La. A ra nta xa sebetini. Ken tu iba, Alla na xeeri ɲa. Ibadallah, o sikka yere, xaro xa xiɲa i do me Ali Dukure. Taxa dingira nga Louga.